Obat ini berbahaya karena OB Herbal Plus Madu ini mampu meredakan batuk juga melegakan tenggorokan. Kandungannya terbuat dari bahan-bahan herbal alami. Juga sudah tersertifikasi halal Indonesia. Sudah teruji secara klinis oleh para ahli. Bisa langsung diminum atau dicampurkan ke dalam air hangat. Rasanya nggak pahit karena ada campuran madu. Linknya sudah disiapkan di bawah. Kalau tertarik silahkan cek aja ya. Terima kasih.